Polos ini sana pagkaramdaman niyo po kada pangtartang henerasyon takal pong magaling biasang mamagkanta at mamagtawa polosa kung biasang sumula ining kantang magkanta na po manyawat pong kapaintulutan kanta tayo manyawat pupusa na pong kapaintulutan karening mikosted yapit ing Itek Sanchez Tolosa yang ikaakta itang magatang magkanta mo po mika puno kuman makiyabe-abe karening amanong minunang ginale tingke katang koyang ama panangtabe kening pakirasan taging paniningge Ekuna abta ing manampula gening polosatang san pa kumaba pagdamutan niyo po ing kakong siwala at deneng ayong pang ning simple kong diwa pakialtawan niya ing amanong sisuan etaya paborel kabut mi tambunan sesenyang masampat para ding daratang a henerasyon to dening kayanakan matiktinggengan dening mga una kaya bigagalang tutong may kilala imamang RDA matikting poeta ampoy mang pae ketang pangamat na imamang pitongpo imamang Ernity imamang EBS ampo ikong Tony tewadalan sana teko aduksong teto man abanggit sige nang bisang metong bala mo sa liksik mamagusti na totang managiyang tulong kalupa na nambing ni salapi sukat lang may kalma malaki ng agos o dagol ng bigla may naman ting swala nining balang peto yung kumpukan tamo tutong mi susulo nung isaot-sao dakala pisukong kasalapin yata itang paintungol emu parakaku emu parakeka ngunit kening balon at ngunit ang sinta inya sa kapatan pakirasan taya luwi dia ing amano at ining polo